TV. On this channel, we only give you updates that concerns Chelsea and Chelsea alone. Yes, you know the way we normally do it now. I'm always here to give you guys updates that concerns Chelsea and Chelsea alone. We got an information yesterday that Chelsea have reached an agreement with Olympique Lyon to bring in Sonia Bompastor into the club as a potential replacement for Emma Hayes. Yes, this one na the female coach replacement. Remember, I said something the other one, was it sometime last month, abi 2 months ago? I said that if they want to replace Emma Hayes, they should replace him with somebody that is good. At least a feminine is better because of these players. Get wetin I don notice. Be like they are more okay and more comfortable with a female coach. Arsenal na male coach dey coach the female side, but for Chelsea na female coach. You understand? So I believe say they don dey used to that female coach something since wey Emma Hayes come into the club. So even when dem dey talk say replacement, the players dem still dey, some players for Chelsea, some female players dem dey talk say if they wan replace the woman, make dem bring am with another woman, bring in another woman come. So it's a very good one. And this Sonia Bompastor, with records, is a very good coach. Very, very good coach. As of 2021, 2022 Champions League, female Champions League Cup. Be like na him carry, na she been carry that 2021-2022. Be like na she carry am. Na Olympique Lyon win am, and na Sonia Bompastor win that cup. And other domestic trophies in the French league female competition. She has won that. She has done very well. And also, no be say she don tey into the business, so she never too tey like that. But at least with the few records that she have on ground, she has done very well for herself. I see right now, when they wan go for the female side, when it comes to the female side, see the kind manager wey they dey bring in. Manager wey get history, wey get level, na they dey bring come give the female side. I keep saying this. Is it that the female side, na there these owners they dey get sense? Then when they come for the male side, be like they dey throw away their sense, they forget their sense inside water. I no get. Everything they do for the Chelsea female team is working. Is working. Times of signing of players for them, everything is okay. Their players wey they dey sign give them, they compatible with them, and they dey make use of them very well. Now they wan sign coach, a potential replacement for Emma Hayes. See person wey they dey bring come, person wey get level, wey the mentality dey very, very high. He know wetin he dey come do. He know club wey he dey come. Because if he fit do am for Olympique Lyon, why he no go fit do am for Chelsea? See the kind mentality wey they dey bring come. But when e come to the male team, una sack Tuchel, they go bring Graham Potter. They go bring Pochettino. They do try and error. Instead of una to bring person wey sabi, person wey dey trophy minded, person wey dey, as in everything about am na winning, person wey dey see draw as loss to am. Instead, na go bring person wey go see draw as a relief to am. Say at least I no lose to small thing. But when it comes to the female side, they do it right. Now they have reached an agreement with Olympique Lyon coach Sonia Bompastor to come as a potential replacement for Emma Hayes, because Emma Hayes dey leave this season. Dey leave ending of this season. After this season, he's no longer going to be a Chelsea manager. He dey leave. And see wetin they dey replace am with. Good one. I don't know. These owners, I don't know. I don't know. Just that now, because of the way Chelsea even dey sef, some of us come dey find female football interesting. Take it or leave it. I'm just being honest with you guys. Now, the way wey the football dey with the main team right now, some of us dey channel some of our energy, dey watch the female team. Unlike when the times of Lampard and all those our old sets dem, when dem dey play ball, the female team dey o, but we no dey too put eye for their matter. Even sef, if female team get match now for Stamford Bridge, dem dey sell ticket finish because Chelsea fans, dem don tire for the main team. So dem don dey channel their energy and their support to the female team, since na dem be the only people wey dey give us joy for now. And now coach wey dem dey replace, wey dem dey bring in as a replacement, na coach wey sabi, na coach wey I believe, with im record wey im don set for Lyon, I believe say im go continue from there. And he's the only person that has won the Champions League as a player and also as a manager. This Sonia Bompastor wey dey come into the club, he's the only person that has done that in the female competition. Do you understand? So why can't they bring their head down when it comes to the main thing, to bring somebody that is good? Why can't they do that? Why can't they operate on the same level? I know say no be the same competition, no be the men's side is more tough. I understand. But in terms of arrangement, in terms of bringing in professionals, dem dey do the best for the female side more than the male side. Come be like say the male side, dem just dey do try and error. Because everything wey we dey on right now, starting from last season, the moment Tuchel comot, we just dey on try and error. We comot Tuchel, bring Potter, Potter no work. Southall come in as a caretaker. Southall no fit enter well. Dem bring in Lampard, try and error. Now dem don bring Pochettino. Pochettino still too, e still dey inside that same trial and error. Because the error plenty. Do you understand? Good one, good one, good replacement. I'm very happy for that. By next season now, as Emma Hayes dey go, and Sonia dey come in. Good replacement, perfect one. I hope that he will do better than Emma Hayes when she comes in. You understand? I hope for a good result from her. I no go like anything wey go make that woman record drop for Chelsea or make Chelsea female team drop the moment dem change manager. No, I no want that kind experience. As dem dey like that, make dem maintain their pace for where dem dey, both for the female league o, their domestic cup, and also the UEFA competition. Make dem maintain their stand for all those this thing level. You understand why we dey struggle for the main side? Now, talking about the main side, on Saturday, Premiership don start, and Newcastle dey play against Tottenham on Saturday. Newcastle dey 47 points, Chelsea dey 44 points, Newcastle dey 8, Chelsea dey 9. Brighton dey play Burnley. And Burnley now, dem no wan hear, apart from the fact say dem bin lose against Everton 1-0. This time around, Burnley no dey gree o. Burnley no dey gree. Dem wan find way comot themselves from relegation, I understand. But can Tottenham do the needful against Newcastle? Because even though, no, wetin I dey even talk sef, if Tottenham win Newcastle and Chelsea win Everton on Monday, we go still dey the same point with Newcastle. That is why I was angry seeing that we draw against Sheffield. So 46 points was there, clean, clean 46 points. Nobody dey argue with us. 46 points. Get am, win Everton, get 49 points. By that time, if we don dey look sixth position like this, sixth and sixth, yes, sixth, if we don dey look am like this, say, "I dey come o, I dey come." But now, e no dey like that. E no dey like that. And from this guy, what's his name? Enzo Fernandez. From him talk wey him dey talk about this FA Cup, him say him still believe say dem fit still win trophy this season. Say dem dey play Man City for the FA Cup semi-final. Say they are all, as dem dey like that, dem still believe. The team still believe. The coach, all of them, they believe say they go win the FA Cup for Chelsea. Well, I like the belief wey the young lad dey get o. I'm not against his own belief, but the fans just dey hope, but we no dey believe. We just dey hope. But the coach believe if he go win that cup. Pochettino himself, he believe if he go win the FA Cup. I bin just believe say as he carry us go Wembley two times, na achievement wey he don make, because he said it. He said it. Going to Wembley is an achievement. He said it. At least they have gone to Wembley twice. Wembley wey Chelsea, as in, after Stamford Bridge, our next home na Wembley. Na Pochettino dey tell us say carry us go Wembley na achievement. So let us just believe now. Since Enzo don talk say they believe say they fit win trophy this season, we go just dey hope and see how e go be, because Man City, to win Man City, e no go easy o. E no go easy. Irrespective of the fact say this season we don meet twice and nobody don hit the ground running. We don meet twice. The first time na for Stamford Bridge, 4-4. Second one, Etihad, 1-1. Now, this time around na for neutral ground, Wembley. Who knows? But anyhow, sha, me, I no go talk say make my team lose. Make I still follow Enzo Fernandez stand wey talk say he believe say they go still win trophy. So make I just believe and hope say e fit still happen. I know say the club, the players dey mess up entirely. They dey mess up seriously. They dey mess up seriously because they need to take their chances. That is why we all are complaining about Pochettino. We no dey complain about Pochettino say when he meet big club, he no dey do the needful. We dey complain about am because when he get the chance, he no dey make use of am. Na that time when he go bring up one formation wey no dey useful, wey no go aim at any results. Coupled with the fact say the formation no go work on the pitch, and also the players no go feel the gameplay within themselves, say this formation, e no dey right. You leave the chances wey they dey miss, but get some drastic action wey coach dey take too, wey dey affect games. I remember one game like that wey Costa, whether Chelsea dey lose 1-0, whether Chelsea dey lose 1-0 under Antonio Conte, abi na Jose Mourinho, any of these coach, Chelsea dey lose 1-0. Costa go dey talk to Antonio Conte say, "Bring in Fabregas. Bring in Fabregas for me. Bring Fabregas. Say I need Fabregas." Because Fabregas been dey bench for that one. He say make him bring am in. Any small thing go meet am, go tell am say, "Bring in Fabregas." Immediately Fabregas come in, football change. Goal come. To tell say even these players, they know say get some formation wey this man dey put up, wey no dey work well within themselves, wey no dey work well. Imagine playing Disasi as a right winger alongside Madueke. How you want make that right wing work? How you want make it work when there is no flexible game player in the midfield? Wey be say the three of them dey play as a defensive midfielder. But Enzo wey suppose to dey build ball for us, he no dey too do am like that. That is why he said something. Was it yesterday? He said that he has not really brought out the 100% in him. That is the kind of football wey he been play for World Cup. He never play am for Chelsea. He said it. But he's working towards that. That he has not really brought out the real Enzo Fernandez. And I'm happy that he acknowledged the fact that he has not really played what we are expecting from him. Do you get? So, guy, we just hope for a better Chelsea. That is all I can say. Just hope for a better Chelsea, because this current one that we are seeing, no headway o. Me, I don already tell una say this season don end. But if they end the season too with a trophy and also going to Europe, it will be a very big win for Chelsea fans. Take it or leave it. Irrespective of anything, if Chelsea fit win this FA Cup, just like the way wey Enzo Fernandez dey hope say all of them, they believe say they fit win the cup, it's going to be a big win. It's going to be a big win for all of us. And I believe that. You understand? It's going to be a big one. So, guys, that will be all for now. Just like I said, Chelsea have done a very good, perfect replacement for Emma Hayes. Bringing Sonia Bompastor is not a bad one. It's a very good one. A very good replacement. The only female player that has won the Champions League as a player and as a coach, and also done well for the Olympique Lyon female side for the past 5 years or 6 years, if I'm not mistaken. So she has done very, very well for herself, and also for Chelsea to move towards that direction. That means they still have that good vision for the female team. But I don't know why they don't have the same vision for the male team. But let's just believe that in time coming, this team that we talk so much about like this will give us good results in times coming. You understand? But anyhow, do well to like, share, subscribe, follow this page, because on this channel, I only give you updates that concerns Chelsea and Chelsea alone. My name is Peters. Thank you very much for watching.